परवीन को दावत स्टेज देती हूँ वो आके अपनी तकरीर से हम सामईन के दिलों को मुस्तफिज करे। गुफराना परवीन माइक पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। Respected principal sahab, honorable teachers and my parents, chief guests and fellows, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Gufrana Parveen. My father's name Muhammad Sahid Alam. My village name Dumri Mazgawa. I read in Madrasa Khadijatul Kubra Lil Banat Kadwa, district Purnia. Today by the grant of Allah Almighty I have got an opportunity to deliver a speech on the topic of Kalima Tayyiba and Kalima Sadat. Kalima Tayyiba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Its meaning there is no God but Allah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the messenger of Allah. Kalima Sadat ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Its meaning I bear testimony that there is no God but Allah. He is alone, has no partner, and I further testify that Muhammad is his Paigambar and his messenger. I have got the opportunity to speak two things on the stage due to the hard work of my teachers and Mahatmin Sahab, and because of the prayers of you people, and we request you to pray for all madrasas and maktabs so that the madrasas are protected from Satan's temptations and our generations always walk on the right path. Thank you. अब मैं गुफराना परवीन के बाद एक ऐसे मौसूफ को दावत स्टेज देती हूँ वो स्टेज पे आए और अपनी इंग्लिश तकरीर से हम सामईन के दिलों को मुस्तफिज करे। आलिया परवीन माइक पर। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Respected principal sahab, honorable teachers and my parents, chief guests and banat fellows, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Alia Parveen. My father's name is Muhammad Alam. My village name is Dumri Mazgama. I read in Madrasa Khadijatul Kubra Lil Banat Kadwa, district Purnia. Today by the grace of Allah Almighty I have got an opportunity to deliver a speech on the topic of 30 hadith. Hadith number 1 Al-Ilm Nurul Ilm Rosni hai. Hadith number 2 As-Sabru Jahul Sabru Jala hai. Hadith number 3 Al-Misbahul Muslim Salman उनका भाई है। hadith number 4 Ad-Dinun Nasiha, दीन खैर खाई का नाम है। hadith number 5 As-Sam Junud रोजा ढाल है। hadith number 6 नजीफ अपना को रखा से रखो। hadith number 7 मन समतना जजा चुदावन छाप पाई। hadith number 8 मन जाही को जो किस पास आएगा कान का दिन उस पर असर जाएगा। hadith number 9 अल-मुमिनु ला मुसलमान झूठ नहीं बोलता। hadith number 10 अद-दीनु नुसरुन दीन मुसलमान। अब मैं आलिया परवीन के बाद एक ऐसे मौसूफ को दावत स्टेज देती हूँ वो स्टेज पे आए और अपनी इंग्लिश तकरीर से हम सामईन के दिलों को मुस्तफिज करे। उम्मे सलमा माइक पर। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Respected principal sahab, honorable teachers and my parents, chief guests and banat fellows, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Salma. My father's name and the answer Alam. My village name Dumri Mazgawa. I read in Madrasa Khadijatul Kubra Lil Banat Kadwa, district Purnia. Today by the grace of Allah Almighty I have got an opportunity to deliver a speech on the topic of 30 hadith. Hadith number 1 Al-Ilm Nurul Ilm Rosni hai. Hadith number 2 As-Sabru Jahul Sabru Jala hai. Hadith
मन जही का जूही का, जो किसी पर हंसेगा कयामत का दिन उस पर सजाएगा। हदीस नंबर